tidak kita hiraukan, sering kita abaikan. Begitu pula hadirin kita tidak mau berbagi kepada sesama. Maka saya katakan tadi sebagai ilustrasi saja nih Pak. Kita beli sapi perah. Beli sapi perah ini. Untuk apa kita beli sapi tadi? Karena untuk menghasilkan susu Pak. Kita pelihara. Nanti kita buatkan kandang yang bagus, kasihkan rumput yang bagus, kasihkan macam-macam vitamin dan sebagainya, berikan suntikan juga. Tujuan semua tadi supaya itu sapi mengeluarkan susu. Nah selama itu sapi pagi atau petang mengeluarkan susu, nanti yang mencarikan rumputnya siapa Pak? Tuannya. Yang membuatkan kandang atau rumah yang bagus, tanggung jawab siapa? Tuannya juga. Yang menyalakan api unggun di malam hari ketika kenyamukan ataupun banyak pelaran sebagainya, siapa? Tuannya. Anak kecil mau bermain-main dengan itu sapi yang bawakan pedang, siapa? Tuannya juga. Semua keperluan itu sapi, tanggung jawab tuannya. Kapan? Selama itu sapi bisa mengeluarkan susu. Suatu saat itu sapi ngambek Pak, meraju istilah bahasa Banjar kita nih. Ada lagi keluar susunya tidak keluar. Dikasih macam-macam vitamin nggak keluar, maka diapakan? Diapa itu sapi? Kirim ke tukang jagal, disembelih, habis disembelih, dikulitin lagi, dicincang lagi, dibakar lagi, dikunyah lagi, dipres, terakhirnya dibuang di pembuangan yang terakhir di sana Pak. Walillahi masalul a'la. Kalau ini umat betul-betul tegar dengan tujuan hidup, salat berjamaah kita jaga Pak. Qiyamul lail juga kita berbuat kepada sesama. Maka segala keperluan hidup kita akan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi ketika sekarang apa yang Nabi telah sabdakan betul. Allah Taala berfirman dalam hadis qudsi, "Inilah ahummu bi ahli al-ardi adzaban." Aku ingin turunkan bencana ke bumi ini. Bencana, kebakaran, kebanjiran, tsunami dan sebagainya. Allah memang sudah rancang. Apa yang bisa mengantisipasi itu bencana semua ketika ini umat kembali kepada tujuan hidup. Faida nazartu ila umari buyuti wal mustaghfirina bil ashab wal mutahabbina fiyah saraf dalam azab. Ketika aku melihat masih ada di bumi masyarakat yang rajin makmurkan masjid-masjidku. 5 kali sehari semalam masjidnya makmur, ada dikemandakan banyak yang berjamaah. Yang kedua, wal mustaghfirina bil ashab. Ada di masyarakat yang bangun tahajud, qiyamul lail, kemudian menjelang subuh dia istighfar, menangis dan menangis. Salah satu kelebihan dari Al-Habib Umar bin Hafiz yang kami lihat, kami sering juga ke Hadramaut ke sana. Bahkan putra kami belajar di sana. Masya Allah, qiyamul lailnya bukan main beliau. Walaupun ceramah sampai jam 12 malam, masuk kamar sebentar tetap sholat dan sholat. Kebiasaan qiyamul lail ini perlu. Kemudian yang ketiga Allah katakan, wal mutahabbina fiyah. Ada masyarakat yang suka bersilaturahmi, membina cinta kasih semata-mata karena Allah. Maka kalau 3 komponen ini ada, yang mengamalkan masjid banyak, yang sholat tahajud banyak, saling masyarakat bercinta bersilaturahmi satu sama lain, berbuat baik pada sesama atau mengajak kepada Allah, jadi Allah pasti sorok Tuhan aku palingkan itu azab. Enggak akan terjadi kebakaran di Samarinda ini Pak, enggak akan terjadi gempa di Samarinda ini, bahkan di Indonesia, kalau yang 3 ini kita kerjakan. Mudah-mudahan hadir kita bisa mengamalkan yang 3. Bagaimana tadi saya katakan, ibadah kita perhatikan, jadi sholat berjamaah baik kayak mulai kita kerjakan, dan tetap berbuat baik kepada sama Allah sebagai khalifah. Kemudian juga jangan puas dengan ibadah sendiri, tapi wa tawassaw bil haq wa tawassaw bis sabr. Insyaallah kita niatkan demikian. Ada baiknya daripada Allah, salah dari